Wedi cael sawl profiad yn y sioe, a mae hwn yn newydd I fi. Dwi mewn cwrygl, a dyn sy'n gwybod y cyfan am cwrygls ydy Jim Thompson sy'n mynd yn bellach I ffwrdd wrth yr eiliad. Jim? Aeron, ti bach yn ofnus. Dwi'n ofnus iawn, achos dwi'n mewn dŵr, Jim. Dedwch o ddau'n syml, be ydy cwrygl a be ydy bwrpas o? Wel, ar y dechrau fi'n credu mae defnyddio Cymer bwyll. Reit. I defnyddio cwrwgle I groesi'r afoni fy nhw'n wneud. Y corwg wyt ti'n defnyddio fyna, o sylwi di, mae reis o dano fe wedi plethu I gyd. Corwg traddodiadol teifi hwnna. Teifi di hwn? Ie. A beth sydd gennych chi wedyn? Un tywi. Mae y reis na yn cael ei hollti yn wahanol i'r corwg traddodiadol gyfyrddin. Dwi'n gweld. Onnen maen nhw'n defnyddio fyny, oherwydd na beth oedd yr aml yr afon, ti'n bod? O, dwi'n gweld. Be oedd yn gyfleus I law mewn ffordd? Ie. Ond crwyn nifeiled, ti'n bod oedd nhw'n prynu, dwi'n? A mae'n ddau arall ar y llyn, mae hynna'n wahanol wedyn? Odyn, mae'r un sebedwyr fyna nawr, un fiberglass. Mae hwnna'n fwy modern. Odi, na beth maen nhw'n defnyddio ar y tywi nawr I bisgota. Mae lot yn gryfach na'r traddodiadol, tol. Ond mae'r corwg sydd â elen fy'n co, mae fe'n hen gorwg. Daeth yn ngender y gafel amdano fe lan ar y Fasg Estate yn Aberdeenshire. Mae'n dilwyth I'n dod o'r Alban de. A Fasg Estate, yr Gladstone family fydd yn byrchene. Amser ges I, oedd y reis a pethau wedi torri, ti'n bod? A oedd yr canfas wedi pwdri. A es I lawr ag I gyfyrddin y Tremen Rhys. Boi oedd yn gwneud cwrwgle yn gyfyrddin. A oedd Raymond yn cyfri bod e falle dros 100 mlwydd oed, ti'n bod? Ydy o gymryd hynny? Wedd. A wedodd e, paid mynd ag ar y dŵr, it's a museum piece, wedodd e. Ond mae rhaid defnyddio fe ar y dŵr, mae rhy dda I fod yn... Yn hollol. Iawn te Jim, dwi'n ei ffwl yn hyn fan hyn. Rhaid chi ddangos fi'n sydyn sut mae... Dire nawr te ei dangos ydyn nhw fel mae'r rwygo. Reit, fel hyn ie? Na ti. Mae gyd yn... Figure of 8. Ond dwi'n mynd ar ymhen i'r clawn ar drwg. Na, tro di bach un ochr wedi nos di moyn. Aw, dwi ofan, dwi mewn ôl efo I mynd i'r dŵr. Dwi'n ysgidiau prodas, gofio. Reit. Wel, os eid i'r dŵr, fi £250 yn dod I fi. Gwch chi'n mi gyna I. Reit. Dwi'n mynd i'r ochr draw, wela chi eto. Na ti.